Cuidella den capital seo agus is é an Riail Thrapéasóideach. Okay, trapezoidal rule tá sé ar leathnach dó seachta dó. Is é seo an cuid ólas nua dearnach atá gainn sa capital atá á dhéanamh gainn. So seo ó sór cóir is féad leat eáil 1, 2, 3 ceithre slása de cro nabhréalta a chléitear ar seo. Okay, this is in a regular shape. Cro nabhréalta tá os ar cóir agus táid a géirig a bheith ábalta achar an cros seo a bheas. So mar is féidir leat a eáil an seo níl ceanháin den na taobhna tá sé anna nabhréalta, so an taobh seo. So níl é formula go héasca a gainn gur féidirling a úsáid le haigé sin. Ní fecinn sé cosúla drainlóg, an slí a bhéin ag fad fáil lehead, so níl sé sin chuna bheith I gart. So cáid gar vastachán a úsáid, okay? So gar vastachán. Okay. So an approximation. So is gar vastachán é an Riail Thrapéasóideach. Okay. So the best we could do is a gar vastachán íanamh. Sin an rud is fearr go féidirling íanamh. So an rud a déanamh ná, táid chun é seo a gearradh I PC rialta. Okay, so we're going to divide it up into regular pieces. Okay, so táid chun tosnú leis seo. Okay, so nó bhfuil tú déanamh é seo. Nóir déanann tú toasting tú ginnte go bhfuil tú ag déanamh é leis an fad an lehead cíine in ag písa. So saoil go bhfuil ag déanamh an lehead cíine ag ag písa an seo. Okay, so táid chun é a gearradh Okay, so anis táid chun é seo íanamh níos fuide, súsí seo. Okay, so anis aber go bhfuil mé tar éis é seo a ghearradh I PC leis an lehead cíine agus aber go bhfuil mé tar éis iad a hós chuna cinnte go bhfuil siad go léir an lehead cíine cénach fecinn sé seo. Okay, anis fecinn siad. So tá aber go bhfuil gach ceann mar an lehead cíine agus táid chun gléig H ar seo. Okay, so tá sé seo H, an fad H, sé sin H, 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 agus H. Okay, so now tá drainlóg, so tá trí slas an seo ó drainlóg seachas é seo. So an rud a déanamh ná, táid chun lína a dhéanamh idir é seo agus é sin. Okay, agus an sin táid chun lína eile a dhéanamh idir é seo agus é sin. Agus lína a dhéanamh idir an cúna seo agus an cúna sin. So feic tá 4 slasán ó úsáid agat inis. So big ceithre slasa réalta or ceithre slasa díreach ag cros seo. Ceann dearnach seo é sin. So tá ceanháin níos mó ag tuairtead níos mó achar, ceanháin eile a tuairt níos lú achar. Okay? So mar shampla an ceann seo tá sé tuairtead níos mó achar ná tá sa cro, ceann sin ag tuairt níos lú achar ná tá sa cro. So, but inis tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 trapezoid. Okay? So an cros seo le ceithre slasa agus dá cíine có. So tá ag rá go bhfuil tar éis é sin a tharraingt na línte seo a tharraingt slí a bhfuil gach slasa cóthróir le chéile. Okay, so inis tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 trapezoid a gin. Agus tá na 8 trapezoid tá an irde cíine I gach ile trapezoid. Okay, an slí bhfuil mé tar éis é sin a tharraingt, tá mé tar éis é sin a thós. Okay, so inis tá is agam go bhfuil an achar de gach trapezoid de bhór ó formula a formar níos luútha sa capital, aber go bhfuil sé seo H
agus tá an fad an sláasa seo A agus fad an sláasa sin B, tá is go hena féin go bhfuil an achar de seo chorm le H reintar dó fá A mód B. Okay? H reintar dó fá A mód B. Sin é go crin. Okay? So bheadh an achar den trapezoid seo chorm leis an fad seo mód a fad sin fá H roint dó. Mar hampla, so aber gur gléig mé okay, so in onad A agus B aber gur mé chun úsáid Y hain le haig an fad seo. Y dó le haig an fad sin, Y3, Y4, Y5, etc. An sin tá achar an cross seo chun a bheith H haar dó fá Y hain mód Y dó. Okay, so that's achar an céad trapezoid. Because it's H haar dó fá sim an dá tape. Okay. So anish then achar an dara trapezoid is fós H haar dó ach anish tá sé Y dó mód Y3 agus déan tú rud céine sias agus an sin an achar den trapezoid dernach is H haar dó, dúach an rud seo, H haar dó fá Y8 mód Y9. Okay, so mus má leat achar den rud seo am lána áil, tá sníonn tú leis an ceann an achar seo sa míonn tú éile sin, an ceann a bhí gat an seo agus críochnaíonn tú sús le sin. So find tú H haar dó fá Y hain mód Y dó móda H haar dó fá Y dó mód Y3 móda simig na cín eile go léir agus críochnaíonn tú sús le H haar dó fá Y8 mód Y9. So ga cuile uair sa tá tú ag déanamh é seo, tá sníonn tú le an céad ceann Y hain agus siaonn tú ga cuile ceann eile faoi go. So we have Y dó agus Y dó an seo, we have Y3 agus in san céad ceann eile beg Y3 again comá. Agus críochnaíonn sé sús le beg Y8 an seo and you have Y8, but then you have an Y9 éonar. So, ag deire, it's éon firma don rudam ná H haar dó móda an céad Y hain an Y9 ag deire, so seo in Y9, or an ceann deireanach an éonar, agus you'll have Y dó móda Y dó, móda Y3 móda Y3, móda etc. Sús go dtí Y8 móda Y8. No, is féidir le just scríobh an céad irde móda an irde deireanach móda gá irid na cín eile. So sim na irde eile. Okay. So so it's approximately equal to. So mar dúirt mé ar dús. So bheith an slí scríb mar táid taréis é sin ágáil amach, táid taréis é sin ágáil amach, é sin, etc. Okay, so it's approximation é, garbhas chun é. Riail Thrapéasóideach. So, an riail Thrapéasóideach ná H haar dó fá an céad irde agus an irde deireanach agus gá irde na irdí eile, na hirdí tá fanta nó ag fannacht. Sna firmly mata, feic cabal a dóigh. Okay, tá siad an seo ar one note. Okay, na firmly, feic an staach an seo. Click on an sin. So tá sé sin in our one note. Oops, it is, yeah, it's féidir leat dul. So tosnig ag bór agus is féidir leat dul 3D agus an seo area approximation, so meas chun ar achar agus tá sé an seo Riail Thrapéasóideach. So seo é an céad irde
an irde dénach agus gá ird na irdaí I láir. So fecinn sé seo at an céadúair ecinn tú é ach just caithfidh tú dul leathaíar nó sféile just smíanamh an céad ceann an ceann dénach agus gá irde cínta fáinta. So sin riail trapasóideach.